Pesawat Polri dengan tipe N28 Skytrack, no register P4201, dilaporkan hilang kontak di perairan Lingga, Kepulauan Riau. Pesawat ini berangkat dari Pangkal Pinang pukul 9:24 waktu Indonesia bagian Barat, dan estimasi sampai Batam pada pukul 10:58 waktu Indonesia bagian Barat. Pesawat bawa 13 hingga 15 penumpang, ucap Kapolda Kepulauan Riau Brigjen Polisi Sambudi Gusdian, Sabtu 3 Desember 2016. Pesawat ini belum ada kontak dengan APP Tanjung Pinang dan juga tidak kelihatan di radar. Dari hasil koordinasi dengan petugas di lapangan, titik koordinat pesawat sesuai data GPS Pruno JP32017,246 Men Utara Selatan 10450,261 Barat Timur. Antara Pulau Mensana dengan Pulau Sebangka atau Pulau Gentar perairan Kabupaten Lingga, jelas Kapolda. Untuk mencari pesawat tersebut, Polda berkoordinasi dengan Basarnas dan Polair, serta menginformasikan pada nelayan mengenai koordinat terakhir kontak pesawat yang sedang dalam perjalanan rutin.